Kapinutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:10. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Miyerkules po ngunyan, A11 sa bulan kan Disyembre 2024. Inang bareta alas 12 asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daing Iba. Headlines, kansto ang mga bareta sa lado lokal. 12 milyon pesos na kolekta hali sa quarrying sa Albay sa laog ng 10 aldaw. Sigong kay Albay Acting Governor Glenda Bungao. Revenue kan probinsya ngunya na Disyembre, posible mag-abot ng 18 milyon pesos. Professional Regulation Commission Bicol nakapagtaonin man lain-lain na serbisyo sa 55,500 na mga Bicolano poon kan taong 2022 sagod 2024. Pagpapahiwas kan serbisyo target sa taong 2025. Lokal na gobyerno kan uwas nagbadara nin surat sa DPWH Bicol para mag-request nin sheet pile sa nagabang dike sa munisipyo. DTI Bicol wara nin reklamo na nariresibi na konektado sa palabaw na presyo asin dai nagsusunod sa ipinagtalaan na presyo kan Noche Buena items. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos inapobara na ang one-stop system para sa proteksyon kan mga aki. Sobra 1,000 na nakalista na nakaresibin in confidential funds, pipaberipikar sa PSA. Representative Franz Castro puminalag sa ethics complaint kontra sa SAIA. Agresibong aksyon kontra cancer kinakaipuhan sigun kay PBBM. Sa ibang nasyon, Turkey binuksan ang border sa pagultanan ng Dakan, Syria. Baretang Sports, Eastern ginanaan laban kontra Blackwater sa nagpapadagos na PBA Commissioner's Cup. Yan ang headlines kung yan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa detalles kang bareta, sobra sa 12 milyon pesos ang nakolekta hali sa quarrying sa probinsya kan Albay sa laog ng 10 aldaw. Ini ang pinagkonfirmar ni Albay Acting Governor Glenda Bungao makalihis ang report na ipinaabot sa iya kang Provincial Environment and Natural Resources Office kung saan halis sa nasabing kantidad 40% kani ang para sa barangay mantang tig 30% man ang para sa lokal na gobyerno kung saan hali ang mga aggregates asin ang gobyerno probinsyal kan Albay maresibi man in 30%. Sinabi ni Bungao na ang nasabing kantidad dakulang bagay kung ikukumparar sa 4 milyon pesos na naglalaog kada bulan sa probinsya ka mga nakalihis na bulan. Sigong kay Bungao sa pagkikipag-uron niya kay Engineer Dave Kua kan Enro posibleng umabot sa 18 milyon pesos ang share kan probinsya sa quarrying ngunya na bulan nin Disyembre. Pinasalamatan man ni Bungao ang Enro para sa striktong implementasyon kan ordinansa may kinaraman sa quarrying mantang ang pagtubod niya nagang epektibo ang pagampang asin pagkikipag-uron niya sa mga quarry operators sa probinsya kan Albay tanganing ipaliwanag sa indaan mga programa kan probinsya na paggagamitan kan pondo. Sinabi ni Bungao na kaibanan digdi an sa graba para sa pag-eskwela basud para sa
salud, baybay para sa pagkabuhay, asinan boulders para sa mga albayanong elders. Kung sa target nindang panuan o kaya puunan sa Enero 2025 ang pagtaon ng 10,000 pesos para sa mga senior citizen na may edad ng 90 sa good 94 anyos, asin 20,000 pesos man para sa mga may edad 95 sa good 99 anyos. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Nasa 55,500 na kliyente ang natawan ng serbisyo kan Professional Regulation Commission Bicol sa paagi kan sa indang PRC Mobile Services poon kan taong 2022 sa good 2024. Sigon kay PRC Regional Office 5 Regional Director Sharo Lo, sa paagi kan mobile services mas madali na ang pag-access sa manlain-lain na serbisyo kan komisyon na dai kaipuhan na personal na magbisita sa opisina kaini. Kaibahan sa mga serbisyo iyo ang renewal of Professional Identification Card, duplicate, change of status, certification, authentication, licensure examination, as in technical query o assistance. Mientras na target kan PRC Bicol na makapaglansar ninda mababa sa 30 operasyon kan sa indang PRC Mobile Services sa Catanduanes asin Masbate sa masunod na taon, mantang pigiinguwa man na mapahiwas an sa indang satellite connection para sa dakol na kliyente kan hararayong lugar an maserbihan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Nagpadala ng surat ang lokal na gobyerno kan Uwasalbay sa Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol para maghagad ng sheet pile na temporaryong ibubugtak sa nadistrosong dike sa barangay Iraya Sur. Kanasabing banungaan, sigun kay Alcalde Domingo Escoto, nasa 250 metros ang laba kan dike na naraot matapos ang paggaragaza kan tubig sa Kabilugan River na konektado sa Lake Bato dahil sa Bagyong Christine. Sinabi ni Escoto na daikayang punduhan kan LGU ang nasabing proyekto dahil sa dakulang pondo ang kaipuhan sa nasabing patrabaho alagad kaipuhan na magbugtakan nin paramientas na solusyon para man maproteran ang mga residentes na nakaistarligdi. Sa kunya nagbugtak muna ang LGU ni mga sandbags sa mga gilid kan salog, mantang naghahalat man kan sheet pile hali sa DPWH as in intervensyon hali sa gobyerno nasyonal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Wara pa nin reklamo na nariresibi ang Department of Trade and Industry Bicol manungod sa palabaw asin dai nakakasunod na presyo kan mga Noche Buena items sa ipinagtalaan na price guide. Sigun ini kay DTI Bicol Commissioner Protection Division Head Ruben Sombon sa pagsasabing maigot ang sa indang pagbabantay sa mga establishmento sa rehiyon para masiguro na maipapautob ini sagud sa Disyembre 31, 2024. Sinabi ni Sombon na wara nin dapat na hadit asin daiman dapat na magpanic buying ang publiko dahil sa sufisyente ang inventory kan mga produkto sa halangkaw na demand kainingon niya na holiday season. Inabisuhan ni Sombon ang mga consumers na sa pagbakal nin mga produkto dapat na hilingon ang expiration date para man masiguro na salbado pa ining kaunon asin ikonsumo. Sa iba Ang pang baretang bareta, ini hatod sa Indokan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. sa iba pang baretang lokal, siniguro ni Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon na non-partisan ang kasurugkap sa pagpaharaning May 2025 na lokal asin national midterm election. Ini ang nitinaong asigurasyon ni Dizon asin ipinaliwanag sa gabos na pagtiripon kay bana na ang mga patipon ka mga aspirante asin politiko na may nakataltag na mga pulis para masiguro ang kaligtasan kang gabos sa anuman na oras. Sinabi ni Dizon na nagkaigwa naman sindaning paguluron kay bana ng Commission on Elections o COMELEC para sa seguridad na ilalatag lalo na sa panahon kang kampanya kung saan wala to ang mga aktibidades. Enot man kini nasa 141 mga kapulisan sa riyon ang paramentas na pig-reassign sa ibang lugar dahil sa pagkakaigwa ng kapamilya na aspirante sa mandanlay na posisyon sa maabot na perilian sa masunod na taon.
taon. Nasa 43 na mga former rebels sa Albay ang naging benepisyaryo kan pagkasararo caravan kan Albay Provincial Social Welfare and Development Office. Sigun sa nasabing opisina, obheto kan aktibidad na taawanin man lain-lain na serbisyo ang mga dating rebelde hali sa mga ehensya kan gobyerno para makapagtaonin pang kabuhayan asin tabang para sa saindang pamilya. Kaibahan sa mga ehensya na nagpartisipar ang Department of Trade and Industry o DTI, kung saan nagtaw ininin haircutting service, Technical Education and Skills Development Authority para sa libreng pag-ensayo sa siomai making, Philippine Health Insurance Corporation para sa libreng medical check-up, as in Department of Education, Schools Division Office Albay, para naman sa libreng orientation sa Alternative Learning System, as in mga food packs. Nagdistribuir naman ang Albay Veterinary Office nin libreng manok asin feeds bilang dugang nakabuhayan sa mga former rebels. Mientras tanto, sobra sa 203 million pesos na disaster response funds ang naresibi kan Department of Education Bicol, makalis na tamaan nin manlain-lain na kalamidad ang Bicol Region. Sigun sa DepEd, Architect Deo Moreno, Regional DRR Focal Person, hali sa nasabing fondo, sobra sa 104 milyon pesos ang pigtagama sa mga nadistroso kan Bagyong Christine, mantang sobra sa 11 milyon pesos man ang para sa Catanduanes na grabing dinistroso kan Super Typhoon Pepito. Kaibanan paligdi ang sobra sa 82 milyon pesos kanakalis na Bagyong Enteng. Subsidence threat o sinkhole na may sobra sa 1.1 milyon pesos, sobra sa 2.9 milyon pesos kan Bagyong Karina, sobra 731 mil pesos sa mga insidente ninsulo, 185 mil pesos makalis ang linog, asin 40 mil pesos man sa landslide. Sa kunyang padagosan pag-implementar ng alternative learning modality sa apektadong mga eskwelahan para makapagpadagos man sa pag-aadal ang mga estudyante. Nagnegatibo sa red tide toxin ang coastal waters of Milagros asin coastal waters of Mandaon sa Masbate, kasabay ang Sorsogon Bay asin Wag Lagoon sa Matnog, Sorsogon. Ini basado sa ipinaluwas na Shellfish Bulletin number 31 kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol, makalihis ang pagpapairarom sa laboratorio kan mga laman dagat na kinuasa na sabing mga red tide monitoring areas. Katakod ka inipig tutugutan kan BFAR Bicol ang pagkaonin shellfish asin balaw na hali sa nasabing dagat. Pwede man ang pagpabakal asin pagkonsumo kan mga sira, pusit, asin kasag, alagad kaipuhan man giraray na siguruho na malinig asin marhay ang pagkakaluto kaini. Mga tugang primerong party po yan, kasatuyang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasunspor sa sinibapa, makalis lamang po kayo. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4-unit Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchase gets 1 e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See poster mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035, series of 2024. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Bigay ni Doc for Fever, Biogesic for Kids with new fruity melon flavor. Buwas agad, inom agad. I feel good with Biogesic for Kids.
Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DCGB. Always number 1. Always at your service. Sa bareta niya to sa Radyo Nacional, may go signal na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa pagmukna nin one-stop system. Tanganing magresibi ni mga report may kinaraman sa mga residente
nin pagsuway sa diretso ka mga aki. Nakapalaman ini sa Executive Order 79 na pirmado na Executive Secretary Lucas Bersamin para sa pagsulong kan mahalin at kalingain ating mga bata o Makabata program asin pagbugtak ni Makabata Helpline 1338. Ang programa iyon one-stop system na masimbag asin magmomonitor sa gabos na issue manungod sa mga aking nangangaipon na espesyal na proteksyon kay banan na ligdi and reporting, rescue, relief, rehabilitation asin reintegration. Ang Children in Need Special Protection o CNSP iyo ang edad 18 anyos pababa o 18 paitaas na daing kakayahan na atamanon ng sadiri dahil sa pisikal o mental na kondisyon asin biktima nin pang-aabuso, napabayaan, biktima nin exploitation, pangungulog, diskriminasyon, bayolensya asin iba pang kaparehong sirkumstansya kay banan na ang child labor, online sexual abuse asin exploitation of children, child sexual abuse o exploitation of materials, child trafficking na may dakulang patakot sa buhay. Kaibanan man sa kategorya kan CNSP ang mga aking nagproblema sa lay, nag-i-star sa alternative care asin mga aking may human immunodeficiency virus, papanginutan man kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang implementasyon kan Makabata program asin maging pangkagabsan na coordinating asin monitoring body and council for the welfare of children. Sinugo kan Malacanang ang gabos na mga concern na itindog ang Makabayan o kaya Makabata Helpline 1338 para magamit sa programa 24 oras kay iba na nadigdi ang mga hensya kan gobyerno, local government units asin ang private sector partners para sa magkakanigong aksyon. Sa giraray na nagsurat ang House Committee on Good Government and Public Accountability sa Philippine Statistics Authority o PSA para beripikaron ang civil registry record kan 1,992 na persona na piglistang nakaresibinin 500 milyon pesos na confidential funds na pigtagama sa Office of the Vice President o OVP. Ini ang nakapalaman sa surat ni Manila Representative Joel Chua kay National Statistician asin Civil Registrar General Claire Denise Mapa na may petsyang Disyembre 9. Ang mga pangaran may hiling sa acknowledgement receipt na pigsumitir kan opisina ni VP Sara Duterte sa Commission on Audit o COA para tauwanin rason ang paggasto sa confidential funds poon Disyembre 2022 sa good ikatulong quarter kan taong 2023. Sa 667 na pangaran na pabiripikar, 405 ang daing birth records sa Civil Registry System kan PSA. Tinawanin doon ni Chua ang importansya na mabiripikar ang mga pangaran para maaraman kung totoong pangaran ang mga ini. Saro sa mga nin record sa PSA, si Mary Grace Piatos nakapangaran nin sarong restaurant asin brand nin potato chips. Mientras tanto, kuminirad si House Deputy Minority Leader Party List Representative Franz Castro sa ethics complaint na pigsangat kontra sa iya kan nagkapirang miyembro kan Talaingod Tribe. Ang basyan kasi ng reklamo iyo ang kaso ni Castro na pagsuway sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination. Guilty ang hatol kay Castro sa nasabing mga kaso pero igwa pa siyang nakapendyenteng appeal sa korte. Tinawanin doon ni Castro na midbid ninda ang mga nasa likod kay ni na daing iba kundi ang mga individual na grabe ang pagbayular sa diretsong pantawo asin paghabas ning kwarta ka nasyon. Sigun pa kay Castro na nasabing ethics complaint, harassment para sa iya, daing basihan asin paagi sanakan pagbalos asin pagtakop sa saindang kasalan laban sa mga namamanuan na harugkan kontrobersyal na paggastos sa confidential funds. Tinawanin doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pangangipon nin mas agresibong aksyon para labanan ang cancer. Inian sa iyang naging pahayag kan panginutan ang groundbreaking ceremony para sa Cancer Care Center kan Overseas Filipino Workers o OFW Hospital sa San Fernando City, Pampanga. Sigun pa kay PBBM na sisimbagan kan Cancer Care Center ang pag-itaas kan numero kan demand para sa cancer treatment
asin unlimitadong kapasidad kan OFW Hospital. Piglalaoman na makakapag-akomodar ang Cancer Care Center nin 74 pasyente asin magtataonin man iba-ibang klase nin pambulong arog kan chemotherapy, diagnostic staging service o services, surgical oncology asin iba pa. Sinabi kan presidente na ikaduwa ang cancer sa dahilan kan kagadanon sa Pilipinas na nai-report kan Philippine Statistics Authority o PSA. Sa iba niya itong baretang nasyonal, ipinararom na sa blacklist kan Department of Agriculture o DA sa paagi kan sa indang Bureau of Plant Industry o BPI ang 10 na kumpanya sa nakalis na 6 na bulan dahilan sa pagkondukta ni mga illegal na aktibidad asin iba pang suhay sa ley na agricultural trading. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na dapat magserbi ining maliwanag na patanid sa mga nagbabalo na hagyaton ang sa indang kampanya kontra sa mga smugglers asin daing kurokarigos na mga negosyante na nakakadanyar sa mga paraoma, fisher folks asin konsumidores kan sa indang illegal na aktibidad. Ang lakdang parte kang pinakusog na esparsos kan DA na labanan ang mga agricultural smuggling, profiteering, hoarding asin cartel activities na nagpapaitaas kan mga presyo nin pagkaon asin nagdidiskarel sa lokal na merkado. Tinawanin doon ni Laurel na sa pagpasar kan Anti-Agricultural Smuggling Act nakahanda ang gobyerno na patawan nin aksyon ang mga nagsusuway digdi. Ang mga kumpanyang naka-blacklisted para sa importasyon ng mga gugulayon, prutas asin iba pang produktong pagkaon na daing kinakaipuan ng sanitary asin phytosanitary import clearance sa BPI kinabibilangan kan LVM Grains Enterprises, Kaiser Lease, Consumer Goods Trading asin kadakul pang iba. Kaipuhan magsakripisyo kan mga senador, partikular ang mga reeleksyonista kapag nag-abot ang panahon na isasakat na sa Senado ang impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Ini ang sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa tahaw naman kan nagraraning kampanya kan mga senador para sa midterm elections na posibleng sabayanin impeachment sa Senado. Sigon kay Pimentel, maski mag-adjourn na nin session, padagos pa man giraray ang impeachment trial dahil piglalaoman kan mga tao na magsakripisyo sinda kan sa indang oras asin araman kan mga makandidatong senador na posible sindang magtindog sa huwes sa impeachment proceedings. Pigtataong kwenta naman sa re-election na senador ang desisyon kung matukaw o daes sa impeachment court. Alagad may konsiderar na political price na dapat pagbayadan kan sarong nagpapare-elect na senador kung may hilingkan publiko na wara siya sa impeachment proceedings. Sa ibang nasyon, binuksan na kan Turkey ang border gate ninda kan Syria para makabelta na sa indang nasyon ang mga refugees. Sinabi ni Presidente Recep Tayyip Erdogan na sa indang binuksan ang Yayladagi border gate kan Syria para sa ligtas asin voluntaryong pagbuelta kan nagkapirang milyon na Syrian refugees. Suportado ninda ang sigirari na pagbangon kan nasyon kan Syria kaya anda sindang tabangan ang mga ini. Baretang sports, nairehistro kan Eastern ang magkakasunod na paggana matapos na malusutan ninda ang Blackwater sa score na 84-75 sa nagpapadagos na PBA Season 49 Commissioner's Cup. Iniman ang primerong pagsabak ni Chris McLaughlin bilang import kan Hong Kong-based guest team na isinalida kay Cameron Clark. Nangenot si McLaughlin sa kawat na nagrehistro nin 32 na puntos, asin 23 na rebound sa kawat na ginibos sa Phil Oil Eco Oil Center sa syudad kan San Juan. Nag-ambag man nin 14 puntos at asin 7 rebounds. Si Glenn Young mantang igwang 10 points, asin 11 na rebounds si Kobe Lam. Sa tuyang bareta sa Sciences and Teknolohiya, Hyperloop ang napod sa sarong high-speed transportation system na naimbento na Elon Musk na pigdisenyo para mapadali ang pagbiyahe kansi sa mga na personang maluna digdi pasiring sa Manila na lugar. Ang inisyal na konsepto kay ni binalo asin padagos pang pigadalan sa Los Angeles pasiring sa San Francisco Bay area. Kaya kaining dumalagan in 172 km per hour kung kaya day ka talaga malilate sa mga meetings asin iba pang
pagtiripon. Ang Hyperloop nagagamit ng atmospheric railway kung kaya dahil ka makaka-experience ng traffic sa gabos na oras. Sigong kay Musk, limitado pang marahay ang nasabing lunadan dahil ang maabot sa bilyones dollars ang ginakaipuhan na pondo tanganing magkaigwa kay ni. Istorya na iiba. Sarong pamosong motorcycle Grand Prix racer, anom na taon na nagbabiyahe sa manlain-lain na nasyon na nakabitis. Si Axel Pons, ang dating Moto2 racer asin aki kan pamosong MotoGP champion na si Sito Pons. Matapos magretiro kan 2017, nagbabiyahe si Axel na wara nin sulog na sapatos. Kansya ang nagbisita sa Spain, solamenteng backpack ang dara niya sa pagtubod na ang kada lakbang ang napapaharani sa Diyos asin sa kapalibutan. Naging viral si Axel matapos mahiling sa Pakistan mantang naglalakaw. Ipighiras niya ang sa iyang obheto na masabutan ang kagayunan kan kinaban mantang wara nin magagabat na mga material na bagay. Alaga dai siya nakabalyo sa India dahil sa visa issues. Plano niyang mag-agi sa China bilang alternatibong ruta. Disyembre 11 kan taon 1874 o 1874 kanamundag si Joaquin Damaso Luna ang tugang kan pintor na si Juan Luna asin General Antonio Luna. Kapareho kan sa iyang mga tugang, nagsabay siya sa wala toong pag-alsa asin revolusyon sa Pilipinas. Naging miyembro kan La Independencia, sarong periodiko sa Pilipinas na ginamit kontra sa mananakop ng mga Kastila. Pinanginutan niya ang pag-organisar ng Democratic Party dahilan para maidesignar sa manlain na pwesto kay bana na ang pagiging gobernador asin senador kan 12th Senatorial District na komposto kan Baguio City, Mountain Province, Nueva Vizcaya, Mindanao asin sulupon ka 1916 sagod 1919. Siya man ang nangenot sa pagbilog ng musical school na inapod bilang Conservatory of Music. Bilang pagtao sa iyan in pagmidbid, kan siya magadaan, asin ang kontribusyon kan sa iyang pamilya sa Pilipinas, binago ang pangaran kan namakpakan sa La Union bilang Luna kan 1907. Mga tugang niya na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta at tinipon ang singkinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang kan nakatuwang nato sa pagsurat ka mga bareta sa DCGB News Bay sa nakalis na 6 oras. Angel Mostaza, yaon man si Mary Joy Jaresco sa News Bay, siling man si Jenny Matthew Balyaran. Lado technical, kasabay ta dyan si Kuya Jun Napolis. Mantang sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang po kang bilog na tropa kang Mega Force Patrol, hello kay Jerel Aranya, nakantabay po tabi dyan sa iya pong location sa ngunyan. Asin nagpapabati mga tugang nin happy listening kay Litz Agripa. God bless all over the world po tabi. Yaon palang sa Kamsur si Jerel Aranya. At sa sakabos po nakantabay sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa DCGB News on Facebook page asin sa DCGB YouTube channel siring man sa DCGB Live App. Kami po ang sendong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolod. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB